Jou. Jou-jou. Kätte jõudnud siis neljapäev. Eestikad. Eraldi stardis. Lüllemäel. Närvan tees. Valga juures. Olgu. Mega palav on. Mul on 13-15 start, Anetel on 14-11 start. 20,6 kilometrit paneb taiega. Ütleme, rada on keeruline, seepärast, et tagasi tuleb hoida. Alla on hästi kiire. Õigetes kohtades tuleb tagasi hoida. Et rada on kiire, aga samas ka aeglane ja keerutab nagu üles alla. Vaatame, mis tuleb. Hoiame tagasi ja lõpus pingutame raskete kohtadega. Kui ma tagasi hoidma hakkan, siis ma jäängi hoidma. No jah, sulle ei oleks nad ütle. Ma pean panema. No, sa pead panema, jah. Aga olgu siis. No jah. Rajal näeme. Nüüd tuleb minna. Edu siis. Mees. Kas see on palav? Jube palav on. No, näete, valmis. Süda on juba hommikust ka. Ära nüüd mandrossine, kohe läheb ülene. Saaks viitma ära, siis saaks korras juba. Palama. Nii, Anette nüüd sõidab. Kiirus läheb 50 peale. 51. No nii, võistlus läbi. Ja Kristo Prangel, AT-spordi esindaja. Meeste sportklassi tänavune medalikolmik täie ees. Palju õnne ja suur aplaus neilegi. Palume sportlastel tulla auhindadele järele. Õnne on kuld on kuldme. Saame koju. Kätte on jõudnud laupäev ja me sõidame Viljandisse. Üks päev stardini. On jah, täpselt üks päev. Jah. Kell on üks. Auto on täis väga palju asju. Jookse, rattaid, kotte, kiivreid. Meil on kahe peale neli kiivrit, kaks ratast. Tänane plaan on siis selline, et hommikul me käisime Emajões ujumas. Ja õhtul on vaja sõita veel ratast. Sõidame siis võistlusraja läbi. See aasta on uus rada. Ja jah, oot ei olegi. Praegu me siis jõuame 25 minuti pärast kohale. Siis me oleme päevitama. Ja me oleme randa ainuselt. Väga palju päikse käes täna olla ei saa vist, aga noh, pidur. Pigin nalge. Me tegelikult lähme vaatame, avastame Viljandit ja siis lähme ööbimispaika. Kell kolm saab sinna minna. Kell kolm saab sisse sinna ööbimispaika. Nii et meil on 1:30 koha peal vaja. Ajaks lüüa. Aga või? Kerge suplus. Me käisime nüüd ujumas ja sõime jäätist.
ja vaatasime naiste jalgpalli ja vaatasime tüdrukute jalgpalli. Nad olid tüdrukud, nad olid naised ja olid naised või? Naised suured, lüsked naised. Näite mulle üks peenike nais jalgpalli. Ja nüüd me lähme vaatama ringi ja siis saabki juba üles paika. Siis võistluspaika ja stardini on jäänud 2,5 tundi või? Jah. Aga siin on hea jahe ja mul telefon heliseb nüüd. Ja vesi oli täna ka ju üle 25 graadi juba, et kuidas on sellises supis ujuda? Soe. Väga soe on, aga mul täna oligi vaja ilmaga lipsata ujumist sellepärast, et kalipsa on suur ja uut kalipsat tuleb oodata veel. Et mulle sobis, et soe oli. Et väga äge võistus oli tegelikult. Ja millised on edasised plaanid sel hooajal? No nüüd ma järgmine nädal rändan Soome pool pikale Ironmanile ja üritan seal siis oma ära teha ja ikka võit on silme ees. Super, aga soovime edu ja palju õnne võidu puhul. Aitäh! Võidu puhul Anette Zucker, palju õnne! Teil antakse ka voucher ja selle realiseerimise... Teine koht, Kristo Prange. Ärevus või? Ja esikoht, Armin Angerjär.
tänane võistlus siis natuke ma juba võtsin kokku ka seal intervjuus, aga midagi sellest filmisid. Ujumas täna oli siis vesi väga soe, sai ilma ka lipsata startida, mis mulle oli pigem kasuks, sest mul ka lipsat ei ole hetkel. siis ujumine läks mul natuke võssa selle koha pealt, et tagumises pois jäin ma karpi. Mingid suured mehed olid kõrval ja üritsin neist üle ujuda, aga see ka välja ei tundu, sest nad olid põhimõtteliselt seist koha peal. Ma ei saanud aru, mida nad teevad seal. Nad lihtsalt ei liikunud edasi. Lõpuks ma pidin kaarega minema neist mööda. Siis rattale minnes olid mul rattaküljest kummid ära tulnud ja rattakingad loperdasid seal, siis kuna vahetusalast välja jooks oli veits selline küklik, siis ta viskas mul need kingad sealt lahti ja ma oleks ära pealt kukkunud selle rattaga seal pärast seda joont, kui võis rattale hüpata. Hüpet ma ei teinud, ma lihtsalt siis üritasin rahulikult need nagu hüpest. Läksin siis rattale ja üritasin kingad kinni saada ja siis algas siis sõit ja tagasi pöördus nägin juba, et Liisi tagant tuleb ja päris tugevalt tuleb. Et see nagu andis mulle veel indu juurde nagu ikka kõvasti sõita. Ta muidugi sõitis väga hea ratta aja seal. Ja poolat esimest näist ma siis veel rattas kätte ei saanud, aga vahe oli juba päris pisike. Et ma nägin, kui mina rattalt tulin, siis tema läks just jooksma. Ja jooksus esimene ring ma võtsin üpris rahulikult, sest et ma teadsin, et ma ikkagi püüan kinnida. Ja väga palav oli. Ja teise ringi alguses ma juba tundsin külma värinaid, et ma päris nagu ikkagi maksimaalselt jooksu täna ei julgenud teha, sest ma kartsin, et ma võin lõpetada kuskil krampides. Et päris paha oli, aga oma jooksu sain ma ära tehtud ja sain ka lindist läbi joosta täna lõpuks. Oot, selline võistus oli mõju on. Kuidas sul liis läks? No, ma vaatasin, ma ujusin 12.55, ujusin ka eelmine aasta, 12.45 ujusin eelmine aasta. Ja nüüd see aasta ujusin 12.55. Selle kohta ma ütleks, et ka teistel olid natuke halvemad ajad minu mõelest. Seda ma ei oska. Ei olnud alla 11 minuti näiteks. Jah, esimestel naistel. 10.30 ujusid. Esimesed mehed. See ei ole väga kiire aeg. Muidu ju Kalipsoga nad seal Järvajaani sujusid 9.40 ja 9.45 ja sinna. Ja mina võisin ka minut kiiremini kui siis täna 12.55. Siis võisin ära. Siis hakkasin ratta peal kihutama. Kihutasid seal siis? Kihutasin. Siis vaatasin, et hakkavad tulema nagu rida rada pidi hakkavad mulle vastu olema, et ma ikkagi pean ikka edasi pingutama kõvasti, et veel lähemad oleks. Rattalt tulin ma ära, ütleme, viiendana äkki või midagi sellist. Ja siis lõpuks jooksuga võitlesin endale üldi kolmanda koha. Ja enda vanustes siis teise koha, et sain lõpuks sõin poodiumile, et ma üldi poodiumile sain ja sain ka enda vanustes poodiumile, et võib teid see nagu rahule jääda jooksust, mis ma siis räägin, et oli ka täiesti palav, aga alustasin rahulikult ja hakkasin siis nagu tempot üles kerima ja lõpuks jõudis Karmel järgi viimasel, ma ei tea, kilomeetril. Siis ähkisime, puhkisime, kord tema oli ees, siis kord mina kiirendasin mööda ja tema järgi. Aga siis ma mõtlesin selle peale, et mul on vaja lihtsalt tal tuules istuda ja lihtsalt ei tohid suurt vahet jätta. Sest tema startis ees poolt, aeg läks tal varem käima, mina ta startisid tagant poolt ja mina jõudsin tal juba nagu järgi. Et mina olin juba 10 sekiga olin nagu plussis, et lihtsalt ei tohtinud nagu ta eest ära lasta. Ja siis tulingi äkki mingi 4 sekise vahega, tulin nagu, ja sain
selle hooaja kõrgema pulsi sain ka 189. Issand jumal, kus sa selle said? Saime ikka rivadeks tõmmata. Mul olid nii madalad pulsid jälle ja ma ei tea, vatid olid rattas ka päris madalad tegelt. 179 vist ainult. Ma ei tea, mis mul oli. Mul oli paar meetrit 9 ainult. Tegid nii palju ära kui vaja oli. Ma päris kasti ei tahtnud ennast tõmmata tänase võistusega, kuna Soome poolpikk Ironman on vähem kui 2 nädala pärast ja seal tuleb oma ära teha. See on ikkagi põhivõistlus. Tegelikult see nagu näitas, et tegelikult ei ole nagu eda midagi, et ujuma hästi ja rattaga sõidama ka hästi. Ja joosta ka juuma. Praegu on läinud treeningud väga hästi.